Upareṇuparaniyā dhammā tattha. Upareṇuparaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upareṇuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dveyo khandhe saṃsatto eko khandho, dve khandhe saṃsattā dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe upareṇuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dve khandhe saṃsattā dve khandhā. Anupareṇuparaniyā dhammā tattha. Anupareṇuparaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupareṇuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dve khandhe saṃsattā dve khandhā. Anupareṇānuparaniyā dhammā tattha. Anupareṇānuparaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupareṇānuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dve khandhe saṃsattā dve khandhā. Hetuyā tīṇi, adhipatiyā dve, āsevane dve, vipāke dve, avigate tīṇi. Upareṇuparaniyā dhammā tattha. Upareṇuparaniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ upareṇuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dve khandhe saṃsattā dve khandhā ahetukapaṭisandhikkhaṇe. Anupareṇuparaniyā dhammā tattha. Anupareṇuparaniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ anupareṇuparaniyā ekaṃ khandhaṃ saṃsattā dveyo khandhā. Dve khandhe saṃsattā dve khandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saṃsatto. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Na hetuyā dve, na adhipatiyā tīṇi, na vippayutte tīṇi. Hetupaccayā na adhipatiyā tīṇi, na vippayutte tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, avigate dve. Upareṇuparaniyā dhammasampayutto. Upareṇuparaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, avigate tīṇi. Upareṇuparaniyo dhammo upareṇuparaniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upareṇuparaniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upareṇuparaniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upareṇuparaniyo dhammo anupareṇuparaniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upareṇuparaniyā hetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upareṇuparaniyo dhammo upareṇuparaniyassa ca anupareṇuparaniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Upareṇuparaniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupareṇuparaniyo dhammo Anupādānupādāniyatadhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādānupādāniyā hetūsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyo dhammo anupādānanupādāniyatadhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyā hetūsampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyo dhammo anupādānanupādāniyatadhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyo dhammo anupādānanupādāniyatā ca anupādānanupādāniyatā ca dhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādānanupādāniyā hetūsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādānanupādāniyo dhammo upādānanupādāniyatadhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Tikkha vā puthujjanā vā saṅgho aniccato dukkhato anattato uppajjanti attadantī abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ upādānanupādāniye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vitto upādānanupādāniye khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti attadantī abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Upādānanupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa upādānanupādāniyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo.